Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, welcome na sa ikaduhang hutong sa aton pagpangalagad karon nga adlaw. Anano ang mga balita kag mga isyo karon nga adlaw Martes pitsa 24 na bulan sa Marso tuig 2020. Wala kag tuo. Lokal, katulad sa kinahanglan nasyonal, international, wala sang iban gabandira nga balita COVID-19. Dire sa pungsod Pilipinas, si Presidente Rodrigo Duterte gintagaan na sang emergency power. Para sa ano ini? Para malubad karon ang nagapanguna nga problema sang pungsod. Aprobado ang House Bill 6616 nagadeklarar national emergency. Anano nga mga poder ang ara sa presidente? Ang mga mamalida nagatag poder sa presidente nga maka-take over sa mga pribadong hospital, medical, health facilities kag mga hotel agod magamit sa mga health worker naton. Kagini nga magalugar, magaserbe bilang mga quarantine areas, quarantine centers, medical relief kag e-distribution locations. Maayo man nga kay gayunan nga ang ekstra nga poder sang presidente magabulig sa bilog nga pungsod Pilipinas, labi na gid sa aton mga frontliner, ining aton mga health worker. Amo ini sila ang pinakadelikado nga trabaho. May mga doktor na nga nagkalamatay, may ara na mga health worker nga nagkalamatay, bangod sila yaang nagaatubang sa mga biktima sang kagaw ining coronavirus. Amo ining makatalagam, makalalaton kag makamamatay nga kagaw. So kabay pa nga ining emergency nga poder sang presidente makahatag bisan paano sang ligwa sa aton mga health worker, sa aton mga pasyente under monitoring, under investigation, nga may lugar sila nga kadtuan. May mga report na gani nga may mga pasyente na nga apektuhan sining coronavirus nga hindi na mabaton sa mga hospital kay gutok na. Tiga dalang-dalang ko din makadto. Pagi sining poder nga ni magamit na ton ang mga pribado nga hospital, hindi sila makadisayre
nga batunon ang mga pasyente, magamit ang mga hotel, agod nga dira temporaryo, magahaw sa mga health worker naton kung maalang-alangan na. Kag dira man, mahimo gamiton nga distributor sa mga bulong, subong man, medical relief kag e-distribution locations. Nami ni nga extra nga poder kay makabulig sa aton mga kauturan sa bilog nga pungsod Pilipinas. Hindi niya martial law nga ihatag sa presidente, kundi emergency nga poder. Nga ang presidente makamando, hoy, abrihin na, batuna na, ang mga pasyente under investigation. Kay manti, mga pribado nga hotel, hindi kaya ka lahog-lahog mo. Nga kunula emergency power, hindi kaya pagpasudlon, pribado niya, amo niya, wala labot gobyerno te karon kay may emergency power magamit ina sang presidente, hindi sa kalainan, kundi makabulig para sa aton mga kauturan nga nagakinanglan sa mga lugar, nagakinanglan sa sobra nga mga pasyente, para bisan paano tanan kita magkooperar. Hindi man malain ang emergency power, ginbawi gani mo ang atong mga poder sa presidente sa mga pribado naton nga mga negosyante. Tingin na tun-ani na siya kung anano nga mga bagay ang dapat bawion, anano nga mga bagay ang dapat padayunon sa emergency power nga ginhatag sa presidente. Para sa akon, maayo ini. Kaya ang emergency power nga ginhatag sa presidente, dako ini nga mabulig, agod bisan paano, mapahaganhagan naton ang kagutok sang mga hospital, mapahaganhagan naton ang problema kung diin magkadto ining mga masakiton kag iban pa nga nagasulubra na sa mga hospital nga iya sang gobyerno. Kabay pa, maintindihan man ini sa nagapanag-iya sa mga hospital, maintindihan ini sa pila naton ka mga kauturan nga i-take over temporaryo sang gobyerno. Hindi kasi nga kuhaan ka puder o kung kuhaon sa imo ang nagapanag-iya sa mga hospital kag hotel, kundi temporaryo magamit ini sang gobyerno sa pitipit nga kahimtangan. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 42. Kaya nagalapta nga mga hining social media kung isa o take over ako no agawon sa gobyerno. Hindi lang mga pila naton ka mga utod ang bota anong obra las ni man. Imingis nga makabulig gahatag la problema. Ay por Dios por santo. Pila pa mukbilog. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 42. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman
at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Ari ho, amo niyang maayo nga mando administratibo numero 26 ni Presidente Rodrigo Duterte. Bisan paano makapian-pian ini siya. Ining administrative order nagasiling hatagan hazard pay ang mga personnel sa gobyerno nga nag-report sa trabaho nga may-ara retroactive application umpisa Marso 17 sining tuig. Ano ang kaundan sa among mando administratibo? Nasulat sa mando sang presidente nga ang tanan nga empleyado regular, kontraktual o kon kaswal nga posisyon sa national government agencies. Dalasa na pati ang mga universidad sa estado kag kolehiyo. Dalasa ang government-owned and controlled corporation. Dalasa ang LGO. Magabaton sang hazard pay nga hindi magsubra 500 pesos kada adlaw. Kada isa. Para sa ano ini? Para mapahagan-hagan ang problema sa mga trabahante sa gobyerno nga nagrisgo sa ila kabuhi sa pagbulig agud tapnaon ang COVID-19 sa ngalan sang serbisyo publiko. Bisan paano gamay lang nga bagay ni, pero dako ini ang mabulig sa tagsa ka mga empleyado sang gobyerno. Makapiyan-piyan ini ang hazard pay. Ang ginakabalakan ko lang ang aton mga remedyo general bla. Paano nilang ini sila man? Magluwas kung may pila ka mga manggaran, mga dalagko nga negosyante, nga maghatag bulig gabi, bisan pagkaon, bugas kag iban, tigaling ang iban na namigado man, ang iban na nira na gani, kayo wala man customer. Pero may ara gini Hindi ko yung magpati nga wala sang dalagko naton nga mga utod, nga
makahatag bisan paano makapian-pian sa kabigaduhon sang aton sini kauturan nga naigo siniya nga hindi trabahante sa pribado kag sa gobyerno. Ang Mega World Corporation gani no, kag ang Christina Lee Dino Foundation nagdonar na sa siyudad sa Bacolod. Kung may ara pagiduga nga magdonar, mas mayo pagid nga madulungan taman aton mga kubos nga mga kauturan nga hindi empleyado sa gobyerno, hindi man empleyado sa pribado, mga remedyo general. Ini nga mga bagay gamay lang ni, pero dako ini ang mabulig makapian-pian sa kapigaduhon sa aton mga kauturan nga karon iban nga na lang, wala na income, ay may income jutay, mga jeepney driver may income man jutay, hindi kabayad sa arkila bangod sang distancing nga ginatawag, hindi kakarga damo man ang di pasayro nga sa lakyan niya, mas gagutok, mas dakong income mo, ti subong hindi pwede may ara distansya, di kundi medyo, kung ikaw itagya sa lakyan, medyo okay lang, pero kung gaarkila ka, disgrasya gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng sikmura ay COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough,
please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 55 sa mga palainom sugod ka mainom na alas 5. Kay may ara gin pangabay naman nga ipatuman ang liquor ban. So kung palainom ka mo pagkatapos ang opisina nyo alas 6 sabi alas 7 tapos inom ka mo temprano. Pagka mga alas 9 puli hindi gusto malabutan alas 10 ka may korpyo. Hindi man gusto malabutan alas 12 kaya hindi na pwede kainom. Amo ini ang ginaduso sa Bacolod Interagency Task Force against COVID-19 kahapon, Marso 23. Ano ang ilagin pangabay sa alkalde sa Bacolod kay Mayor Bing Yunardia? Siling niya, dilian ta ang pag-inom sang makahulubog nga ilimnon. May ara kita sang inatawag liquor ban. Pero alas 12 pa man sang tungang gabi. Ano ang rasyonali sa likod sini? Kung pamatian kapon, si Vice Mayor Elced Pamilyaran, nyati hindi ta masunod ini mga social distancing ani. Kung gaininom ang grupo, gatinumpok gaininom sa isa kailimnan, isa kalamisa. Gaininom sa Tianggeda, isa kalamisa. May ara mag-isa style pa nga pahubog, nga isa lang ang baso para makilala kung sinugid ang palainom. Yat hindi pwede. May ara nga kung makainom na pwede kagahod, galagsik lawaya. May ara nga gasing gitanay, may ara ga dibatihay. Sila niya tino kabudlays ni. Nyabi, butangan ta naman sang liquor ban. Sige. Nya mga tao ni, ang iban inom lang. Ang panimalay ginakulang nya abi bakal nyo anay na sa pagkaon sa sulod sang inyo puluyan. Pero ining ginduso sang Bacolod Interagency Task Force wala pa mapirmahan ang mando ehekutibo ni Mayor Bing Yunardia nga maumpisa alas 12 tuwa gabi hindi na pwede mag-inom. Kung sabagay, kung mag-inom ka, sulupuluyan lang hindi man pwede nga mag-inom ka sagwa, kan may korpyo na kita. Alas 10 ang takna sa gabi. Pero maayo man niya. Bisan paano? Kung mag-inom-inom ka giman sagwa, siguro halang nga temprano pa. Kag alas 9 puli ka na. May 1 hour ka pa nga palugit para hindi ka malabtan korpyo. Porte, no? Ay, oo. Dako nga halit, gad-gad ining COVID-19. Porte nga halit ya sa pumuluyo, puwerteng halit ya sa aton mga worker, puwerteng halit ya sa bilog nga kalibutan. San o kapamatap na, por Dios, por Santo. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3 for Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace, for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion,
and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Action Radio! Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2 na, Evergreen Herbal nga pamalatian nga nagalapta sa bilog nga kalibutan, ining Evergreen sang sistema sa aton lawas, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang 7 ka sangkap gintingob sa isa ka kapsula, kag amo ini siya ang Evergreen Herbal Capsule, ining turmeric, balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C kag amarguso. 7 ginsulod sa isa ka kapsula ang iagwa Evergreen Herbal Capsule. Kung masyado kataas ang blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, iban-ibanan niya. Pero kung kulang ka sa supply sang vitamina, ining potassium, calcium, magnesium, vitamin E, kag B, dugangan niya. Amuning sang Food and Drug Administration. Bakal na para sa aton ikaayong lawas. Mabakal sa tanan nga sangasang Sincere Drug Store, Tia Joy Pharmacy Pontevedra, March
Pharmacy La Carlota, kag subong man sa Blanca Flor Drugstore, Himamaylan. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, La City 4 na standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.